Zoo ib tsoom niam ib tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws saum huab saum cua, hnub no kuv yuav los tham pem ib zaj neej neeg no rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg no muaj lub npe xws li hais tias tus hluas nraug yog tus tub ua hauj lwm, ho tus hluas nkauj yog ntxhais ua liaj teb. Tus hluas nkauj muaj lub npe hu li Ntxhais, tus hluas nraug lub npe hu ua li Pob Tsuas. Ntxhais yog Ntxhais niam Ntxhais txiv ib tug ntxhais ua liaj ua teb nyob rau toj siab xwb. Pob Tsuas yog ib tug tub ua hauj lwm nyob rau hauv nroog. Pob Tsuas thiab Ntxhais nkawd twb sib paub los tau li peb lub xyoo lawm. Pob Tsuas tsis tau yuav Ntxhais, ces Ntxhais hais rau Pob Tsuas tias, Pob Tsuas, wb twb sib tham los ntev ntev no lawm es cia wb sib yuav, es thiaj li koj mus hauj lwm los kuv mam li nrog koj niam koj txiv nyob tos vaj tos tsev, nrog lawv ua liaj teb nyob tos koj. Tab sis Pob Tsuas tsis xav yuav Ntxhais, ces Pob Tsuas dag rau Ntxhais hais tias, Ntxhais, koj txhob maj, koj kav tsij nrog koj niam thiab koj txiv nyob, es kuv mus ua hauj lwm nyob kom muaj chaw tso kuv mam li los yuav koj mus nrog kuv nyob thiaj li muaj chaw nyob. Tam sim no kuv nyaib hauj lwm mus nyob rau qhov tshiab lawm, tsis muaj chaw nyob, tseem tsis tau ruaj, tsis paub hais tias kuv yuav tau nyob qhov twg, es koj ua siab ntev nrog niam thiab txiv nyob ua liaj ua teb tos kuv mus li ib lub xyoos kom kuv nyob hauj lwm ruaj chaw tso kuv mam los yuav koj, es mus wb thiaj li muaj chaw nyob tseem ceeb. Ces Ntxhais hais tias, Tsam koj dag kuv xwb ne. Kuv tsis dag los mas, wb twb sib tham los tau ntev tag npaum no, kuv tseem dag koj li cas na? Kuv yeej tos koj xwb, kuv yeej tsis yuav lwm tus, kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb, koj nyob koj tsis txhob tham hluas nraug kiag nawb Ntxhais. No ces Ntxhais yog poj niam, Ntxhais nyob tom vaj tom tsev, Ntxhais kuj ua li Pob Tsuas hais, Ntxhais kuj tsis tham hluas nraug, Ntxhais kuj tham Pob Tsuas ib leeg xwb. Tab sis Pob Tsuas mus ua hauj lwm deb lawm, Pob Tsuas mus tsis ntev xwb Pob Tsuas mus muaj dua ib tug tshiab, ces Pob Tsuas tej me xov tooj hu los Pob Tsuas muab rau hluas nkauj tag nrho. Ntxhais hu mus thaum twg ces ntsib hluas nkauj. Tus hluas nkauj Pob Tsuas tham ntawd thiaj hais rau Ntxhais hais tias, Koj ruam koj thiaj li ntseeg nws xwb os, nws tuaj tim no ces wb nyob ua ke xwb, es koj ruam koj thiaj ntseeg nws tej me lus dag. Nws dag koj xwb, nws tsis yuav koj tiag na, nws yuav yuav kuv na. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais li rau Ntxhais, Ntxhais thiaj hais tias, Koj dag xwb os, Pob Tsuas twb hais tias Pob Tsuas muaj kuv xwb no ne. Ntxhais thiaj nrog tus hluas nkauj ntawd sib cam. Ces Ntxhais thiaj hais tias, Pob Tsuas rau twg lawm? Pob Tsuas nws mus hauj lwm lawm, nws tso xov tooj rau kuv am. Tus hluas nkauj thiaj teb ntawd rau Ntxhais, Ntxhais thiaj hais tias, Txhob dag dag li koj mas. Tiag tiag ho, koj tsis ntseeg los? Nws yeej tso nws tej xov tooj tej khoom khaub ncaws hnav rau hauv peb tsev no, nws yeej nrog peb nyob hauv peb tsev no as. Es koj niam xav tias koj tus hluas nraug tuaj tim ua hauj lwm deb tim no lawm es nws nim yuav ua siab zoo rau koj, nws hais tsis tham kuv. Nws thiab kuv twb yuav sib yuav. Koj es nyob deb deb koj twb tsis paub, wb twb yuav sib yuav. Tsam ib ntsis wb sib yuav lawm koj plawv nres lawm. Tus hluas nkauj hais li ntawd rau Ntxhais, Ntxhais thiaj hais tias, Txhob dag dag, nws yeej tsis yuav koj ib zaug li os. Ntxhais xav hais tias tej zaum Pob Tsuas mus hauj lwm deb, Pob Tsuas yuav ua lub siab zoo siab ncaj li Ntxhais, tab sis qhov tseeb Pob Tsuas mus Pob Tsuas tham hluas nkauj lawm. Ntxhais thiaj quaj quaj, Ntxhais hu tau rau Pob Tsuas, Ntxhais thiaj hais Pob Tsuas tias, Pob Tsuas, cas koj dag kuv luaj li, koj nyuam qhuav ncaim kuv mus tsis ntev no xwb es koj txawm sim mus muaj hluas nkauj tshiab lawm ntag. Es tej lus koj cog tseg rau kuv es koj tsis nco qab lawm los? Koj tias koj mus ua hauj lwm nyob ruaj chaw es koj mam li los yuav kuv coj nrog koj mus es wb thiaj muaj chaw nyob no ne, cas koj dag luaj li? Pob Tsuas hais tias, Ab, kuv tsis tau dag, tus twg hais tias kuv dag na? Koj tus hluas nkauj twb txais koj li xov tooj es twb hais ntawd rau kuv ne. Pob Tsuas, Ab, koj mus ntseeg lawv tej niag lus dag tsi na? Lawv lam dag kom es koj thiab kuv wb sib plam xwb na. Pob Tsuas hais li ntawd rau Ntxhais, Ntxhais kuj xav hais tias tej zaum yuav yog tiag li Pob Tsuas hais. Ua cas Pob Tsuas mus tsis ntev tom qab kiag xwb Pob Tsuas tam sim mus tham tau tus hluas nkauj ntawd zoo zoo lawm. Tau kiag ob peb nyuag hli tom qab xwb Pob Tsuas yuav kiag tus hluas nkauj ntawd lawm. Ces txij li hnub Pob Tsuas yuav tus hluas nkauj ntawd, ces ntxhais yeej tau chim thiab mob siab tshaj plaws, ntxhais thiaj hais rau tus hluas nkauj, hu tau rau tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nkauj los txais xov tooj. Ces ntxhais thiaj hais rau Pob Tsuas tus hluas nkauj hais tias, thaum ntawd mas Pob Tsuas twb yuav, thiaj hais rau Pob Tsuas tus poj niam hais tias, tam sim no neb nyob qhov twg os? Wb nyob ntawm tsev. Yog li kuv tuaj tim neb, kuv tuaj nram neb na. Tus hluas nkauj tias, koj tuaj dab tsi? Kuv tuaj yuav Pob Tsuas tiag, Pob Tsuas twb dag kuv ne, Pob Tsuas tsis yuav kuv ne. Tuaj ces koj tuaj koj mas, koj tuaj txog twg? Ces ntxhais thiaj tau dag rau tus hluas nkauj tus poj niam ntawd hais tias, kuv tuaj txog lub zos no lawm, tuaj yuav txog. Ces tus poj niam thiaj li rov qab teb rau ntxhais hais tias, ntxhais, koj tuaj wb twb tsis nyob hauv tsev lawm es neb mus dab tsi? Ntxhais thiaj hais li, wb yuav mus nram niam, nram kuv niam lawm os. Ntxhais tias, neb yuav mus los tau kawg mas, tab sis tos kuv tuaj txog peb mam mus. Thaum ntawd tus poj niam ntawd yeej teb lus zoo nkaus ntshai kawg li lawm, ces thiaj muab rau Pob Tsuas txais. Pob Tsuas thiaj li teb ntxhais hais tias, koj tuaj dab tsi na? Kuv yuav tuaj tim, tuaj nram koj, vim koj dag dag kuv ces zaum no kuv yuav tuaj kom tau nram koj li hov. Pob Tsuas tias, tuaj dab tsi na, tsam no koj tuaj yuav muaj nqi dab tsi koj os, kuv twb yuav kuv ib tug no es koj tuaj los seb koj tuaj nyob qhov twg xwb, tuaj seb koj puas txheeb ze nyob, koj tuaj ces tuaj nyob ntawm lawv xwb, wb tsis khoom nyob tsev, wb yuav mus nram niam lawv lauj, nram niam tais lawv lauj. Ntxhais thiaj chim chim, ntxhais thiaj hais tias, txawm neb yuav mus nrad los kuv nrog neb mus mog no, mus nram koj niam tais lawv los yeej tsis ua cas li os. Koj twb dag kuv tau ob peb xyoos no koj twb tsis yuav kuv, hnub no koj mus ua hauj lwm deb kiag lawm xwb koj hloov siab rau kuv li ntag. Li cas los kuv yuav tuaj yuav kom tau koj xwb hos. Ntxhais thiaj hais li rau Pob Tsuas, Pob Tsuas thiaj hais tias, kuv tsis nyob hauv tsev lawm, koj txhob tuaj, kuv mus nram niam tais lawv los tso koj mam li tuaj. Koj tuaj los tsis muaj neeg tuaj tos koj ntawm chaum tsheb na. Pob Tsuas thiaj hais li rau ntxhais, ntxhais thiaj chim chim, ntxhais thiaj tias, tsis muaj neeg tuaj tos los no kuv yeej yuav tuaj kom tau nram koj, vim koj dag kuv los ntev xyoo no lawm. Es kuv twb hais tias kom wb sib yuav koj mam li mus ua hauj lwm no ne. Pob Tsuas tias, ua siab ntev mas siab loj, yeej tsis muaj li koj xav li os. Pob Tsuas hais li ntawd tab sis qhov tseeb Pob Tsuas twb yuav ib tug lawm. Qhov ntxhais ho kam nyob, ntxhais hais tias vim Pob Tsuas hais rau ntxhais hais tias cia Pob Tsuas mus ua hauj lwm kom tau nyiaj tso seb no yuav nyob rau qhov twg tiag. Yog hais tias ntxhais tsis yuav li Pob Tsuas hais ces tsam ntxhais nkawd sib yuav tau los nkawd lub neej yuav txom nyem no ces ntxhais kuj xav hais tias tej zaum yuav yog tiag li ntawd. Ntxhais twb tsis nco qab xav txog hais tias Pob Tsuas hais li ntawd yog Pob Tsuas ua lus rov hais rau ntxhais hais tias ntxhais yog neeg ua liaj ua teb es tsam Pob Tsuas yuav tau ntxhais ces Pob Tsuas lub neej txom txom nyem, ntxhais tsis nco qab xav txog li. Ces ntxhais kuj yuav li Pob Tsuas hais, cas nyob nyob tom qab Pob Tsuas yuav Pob Tsuas tus poj niam ntawd lawm ntxhais mam li xav tau Pob Tsuas cov lus hais tias yog Pob Tsuas yuav ntxhais ces Pob Tsuas yuav ua liaj ua teb yam li ntxhais no. Ntxhais thiaj li chim chim, ntxhais thiaj xav hais tias cas yus txom nyem ua luaj es luag tej yuav hais saib tsis taus yus li. Luag niam yuav hais tias tsam txom nyem tau ua liaj ua teb, qhov tseeb lawv xyeej yus yog tus neeg ua liaj ua teb, tus neeg txom nyem, lawv thiaj tsis yuav yus. Ntxhais thiaj quaj quaj, ntxhais thiaj hais li, ntxhais thiaj hais tias sim me neej no yus txoj kev hlub txoj me kev ua zoo yus sau tag nrho, hlub nws ib leeg, tham nws ib tug, yus twb tsis tham leej twg li los cas nws tseem dag yus thiab. Chim siab tshaj plaws, xav hais tias yuav mus noj tshuaj dai tuag no los nim xav hais tias cas yus tsis tuag puag thaum es yus me me es yus twb loj li no yus tseem mus tuag thiab. Chim rau Pob Tsuas tshaj plaws thiaj xav xav thiaj hais tias kav liam tsis tuag, cia nws mus ua nws lub neej es yus txom txom nyem los yus mam li mus yuav cov txom txom nyem nyob pem toj siab ua liaj teb yam yus, yeej yuav muaj cov txom nyem ib yam yus tuaj sau yus thiab. Txij peem nws mus nws, ntxhais quaj quaj, ntxhais thiaj li nrov kiag los tau ob peb lub xyoos tom qab ntawd, ntxhais thiaj li rov qab tham tau ib tug hluas nraug tshiab lawm. Nyob nyob kuj muaj ib hnub Pob Tsuas thiab ntxhais lawv kuj tau sib ntsib. Ntxhais kuj tuav rawv ntxhais tus hluas nraug tshiab tes. Pob Tsuas thiab Pob Tsuas tus poj niam nkawd los sib ntsib kiag tim ntsej tim muag. Pob Tsuas lub ntsej muag ces puas tag rau ntxhais vim hais tias Pob Tsuas yog tus dag ntxhais lawm, es ntshe Pob Tsuas xav hais tias, ua zaum no es los pom ntsib kiag li no lawm tsam nws caum kuv yuav los yog li cas ntawd, Pob Tsuas thiaj li ntshai ntshai ntxhais. Pob Tsuas ua ntsej muag liab tag rau ntxhais li lawm. Ntxhais thiaj hais tias, sim me neej no cov me tub ua hauj lwm, cov me hluas nraug ua hauj lwm thiab cov me hluas nraug kawm ces ntxhais yuav tsa chij dawb, ntxhais tsis tham lawm vim hais tias lawv yog neeg ua hauj lwm ces lawv yuav xaiv cov neeg ua hauj lwm thiab cov neeg nplua nuj xwb, tsis yuav cov neeg txom txom nyem li ntxhais. Ntxhais thiaj hais tias, ntxhais hais ntau tsav ntau yam hais tias cov neeg es mus vam luag tug los ua yus tug es xyov nws lub neej yuav kav tsawg hnub. Vim hais tias lawv niam lawv txiv muaj muaj los lawv twb tsis muab tag nrho lawv lub neej rau yus, es yuav tau lawv tus ntxhais lawv yeej yog neeg muaj los yog yus tsis yog neeg muaj ces txawm yuav tau lawv tus ntxhais muaj muaj los yus txom nyem ces yeej txom nyem ib yam li yus xwb. Ntxhais thiaj hais ntau tsav ntau yam, ntxhais thiaj hais tias, kav liam, xyeej yus txom txom nyem los xij peem yuav mam li tham cov nyob pem toj siab yam yus thiab ua liaj ua teb li yus, cov neeg txom nyem li yus no mam li yuav, yeej tsis ntshaw ib tug neeg muaj li. Tus muaj muaj los luag muaj txhua yam los yus mus nrog luag nyob twb tsis kaj siab, luag cem yus ua ntshai ua hmo hais tias thaum yus yuav luag es yus twb tsis muaj ib yam dab tsi, yus mus a xais luag xwb, ces luag cem cem yus mloog tsis taus, es Pob Tsuas tsis yuav kuv los xij peem, cia Pob Tsuas mus yuav tus muaj muaj es seb ho pob phij tau rau Pob Tsuas ntau npaum li cas. Dhau ntawd los mus ntxhais kuj noog, Pob Tsuas tseem nyiag hu xov tooj rau ntxhais ua ntu zus. Pob Tsuas tseem hu rau ntxhais hais tias, koj yog tus neeg kuv hlub tshaj plaws. Ntxhais thiaj hais rau Pob Tsuas hais tias, yog, kuv yeej yog tus koj hlub tshaj plaws tab sis mas tus koj tsis yuav xwb os Pob Tsuas. Txhob los khuv xim los, cov niag neeg ua liaj ua teb nyob pem toj siab txom txom nyem li peb no ces tsis cas peem koj los khuv xim los, cia koj mus yuav tus muaj muaj es twb tau tus muaj muaj li koj siab xav lawm ces zoo mas. Pob Tsuas mam teb rau ntxhais hais tias, ab, lawv twb tsis muaj thiab os, ntawd yog lawv niam hlob thiab txiv hlob li vaj tse ntiag tug xwb os no, lawv lub neej los yeej txom txom nyem. Pob Tsuas tus poj niam ntawd txiv tuag lawm tshuav niam xwb ces nws mus nrog niam hlob txiv hlob nyob ces Pob Tsuas xav hais tias tej zaum nws lub neej yuav muaj tiag li qhov Pob Tsuas ntshaw ntawd, tab sis Pob Tsuas yuav tau kiag nws ho tsis muaj, nws ho yog neeg nyob pem toj siab yam li ntxhais, txom txom nyem li ntxhais ua liaj ua teb xwb thiab. Ntawd ces nws mus nrog nws tus niam hlob thiab txiv hlob nyob ces Pob Tsuas xav tias tej zaum lawv muaj muaj tiag tiag Pob Tsuas thiaj li yuav Pob Tsuas tus poj niam. Tom qab no ntxhais nkawd, Pob Tsuas hu hu los rau ntxhais, ntxhais thiaj tias, koj twb noj tshoob tag lawm los ua cas koj tsis hu kuv mus nrog koj noj tshoob na? Pob Tsuas thiaj teb tias, xyov puas tsawv muaj tshoob nrog luag noj, ces ntshe hais tsis tiav li no xwb os, twb tsis tau noj. Thiaj tseem teb li ntawd rau Pob Tsuas, Pob Tsuas teb li ntawd rau ntxhais, ntxhais thiaj li teb rau Pob Tsuas tias, a, twb yuav tau tus muaj muaj lawm es noj tshoob thaum twg no ces ho hais kom txog es kuv ho tuaj mus koom neb lub tshoob thiab os. Pob Tsuas thiaj tias, a, twb tsis muaj thiab os, hais tsis ib yam li koj xwb mas. Ua liaj ua teb yam koj xwb lawv twb tsis muaj es thaum koj nyuam qhuav tham koj twb tias niam muaj hab loj npaum ub npaum no no ne. Ntxhais thiaj hais li rau Pob Tsuas, Pob Tsuas tias, a, ntawd nws nrog nws niam hlob thiab txiv hlob nyob lawv li xwb. Kuv nim xav tias ntshe koj hais tias koj tus hluas nkauj los yog koj tus poj niam ntawd muaj muaj, kuv xav tias ntshe nws yeej muaj txhua yam li koj xav koj hais no. Tsis yog lawv li xwb os, nws twb tsis muaj, nws tuaj nrog lawv nyob ces muag lawv li xwb os. Pob Tsuas thiaj li hais li. Ntxhais thiaj tias, Ntuj, niam tib tias kuv txom txom nyem es ua cas tsam mus yuav tau tus txom nyem ib yam kuv xwb, twb ho tsis muaj nyiaj tsis muaj txhua yam li qhov koj xav na. Pob Tsuas thiaj tias, Qhov ntawm ko ces kuv yuam kev xwb os, xav hais tias ntshe yuav yog tus muaj muaj no txom nyem xwb os, muab hais los mas tseem tshaj koj lawm, twb tsis zoo li koj thiab. Pob Tsuas thiaj hais li. Ntxhais thiaj hais rau Pob Tsuas tias, Pob Tsuas, kav liam os, kuv yog ib tug ntxhais txom txom nyem, tsis yog ib tug ntxhais muaj peev xwm, ua tsis tau dab tsi rau koj cia siab, koj thiaj li mus yuav lawv los xij peem os. Tsuav koj mus hlub hlub lawv xwb ces zoo mas, yog koj tsis hlub lawv ces kuv xav hais tias yog kuv yuav koj los ntshe koj yeej tsis hlub kuv ib yam nkaus li koj tsis hlub lawv thiab. Tsis tag li ntawd los yog koj pheej niaj hnub xov tooj rau kuv li no ces ntshe koj tus poj niam yuav mob mob siab thiab. Ntshe yog hais tias yog kuv yuav koj es koj hu rau koj tus poj niam los ntshe kuv yuav mob mob siab thiab. Yog koj hlub kuv tiag ces koj ua zoo rau koj tus poj niam thiab ua ib tug txiv tsev zoo rau koj tus poj niam xwb ces kuv zoo siab lawm Pob Tsuas. Ntxhais thiaj li teb Pob Tsuas li ntawd. Pob Tsuas thiaj tias, Ntuj, xyov kuv yuav ua tau ib tug txiv zoo rau kuv tus niam tsev los xyov yuav ua tsis tau. Tseem tsis tau paub li, niaj hnub no lub siab ywj fab ywj fwj, lub siab twb tsis tus li os ntxhais. Pob Tsuas thiaj rov teb li ntawd rau ntxhais, ntxhais thiaj tias, Nco qab ntsoov hais tias peb ua neeg nyob lawv tsuas tsa peb yim ib zaug xwb, ib zaug xwb os, tsis muaj tsa yim zaug ob lawm os Pob Tsuas. Kav tsij ua ib tug txiv tsev zoo rau koj tus niam tsev xwb nws yog qhov zoo tshaj lawm. Es txawm kuv tsis tau koj los kuv zoo siab, tsuas kuv hnov koj lub moo hais tias koj lub neej zoo xwb ces kuv zoo siab os Pob Tsuas. Ntxhais thiaj teb li ntawd rau Pob Tsuas, Pob Tsuas thiaj tias, Ntxhais, yeej zoo zoo mas, tiam sis xav kom hauv kuv lub tsev muaj koj nyob tiag. Ua cas nim yog qhov kuv xav xwb tsis muaj li lawm os. Pob Tsuas thiaj li hais li rau ntxhais, ntxhais thiaj tias, Qhov ntawm ko ces tsuas yog xav lawm xwb os, tig tsis tau lub caij lub nyoog rov qab lawm os. Lwm tiam yog muaj tiag no ces kuv mam li yug los ib tug ntxhais muaj muaj, es koj thiaj li kam yuav kuv. Tiam no kuv yug los rau ib tsev neeg txom nyem ua liaj ua teb, ua liaj ua teb, kuv niam kuv txiv los txom nyem pab tsis tau kuv, koj thiaj tsis yuav kuv, koj yuav tus ko ces zoo mas Pob Tsuas. Pob Tsuas thiaj tias, Ntxhais, lub neej tiam no nim muab xav txog thaum kuv qhuav paub koj, ua cas koj yog ib tug neeg coj zoo ua luaj es kuv ho tsis yuav koj, zaum no kuv yuam kev lawm tiag es tig tsis tau lub sij hawm rov qab lawm os. Koj txhob tu siab rau kuv no, vim yog kuv tsis mloog li koj hais, yog kuv yuav kiag koj nrog kuv niam kuv txiv nyob kuv mam tuaj hauj lwm ces ntshe niaj hnub no lub neej no twb yog wb, ntshe koj chim chim los kuv twb yuav ntxias koj hais lo lus zoo rau koj, kuv chim chim los ntshe koj yuav hais lo lus zoo rau kuv, koj yuav ntxias kom kuv zoo siab os. Ua cas nws thiab kuv poj niam thiab kuv wb sib tham sai sai, wb sib yuav tau, ib tug tsis txawj hais ib tug, ib tug tsis txawj teb ib tug mas zoo nkaus li kuv lub neej niam tsaus tsaus ntuj tiag ntxhais. Ntxhais teb Pob Tsuas tias, Kav tsij ua siab ntev os, sib yoog es lub neej thiaj li zoo os. Tau tus yus nyiam nyiam lawm ces kav tsij ntev mog. Cov niag neeg txom txom nyem li peb no ces nej yeej tsis kam yuav, nej tib hais tias peb txom txom nyem xwb os. Es kuv yog tus neeg txom txom nyem ces cia kuv zam kev rau koj mus yuav tus neeg muaj lawm es kav tsij mus li koj lub siab xav os. Ntxhais thiaj teb ntawd Pob Tsuas, Pob Tsuas thiaj tias, Ntxhais, niam ua tsis tau li cas lawm os. Khav lais muaj txoj hmoo kuv rov qab los ntsib koj dua ib zaug. Ntxhais tias, Tsis muaj lawm, lub neej tiam no ces tag li no lawm. Kuv muaj kuv hluas nraug thiab ces tag li no lawm, koj tsis txhob nco kuv lawm, tsij rau siab koj lub neej kom zoo os. No Thaum ub kuv hnov kiag koj lub moo yuav poj niam xwb kuv mob siab tshaj plaws, kuv lub kua muag poob nthav. Kuv yeej noj tsis taus mov, ua dab tsi los ua tsis tsheej. Nim xav ntsoov hais tias ua cas tsis yog koj thiab kuv wb ho yog koj thiab lawv. Kuv mob siab tshaj os, tab sis hnub no kuv twb txiav txim siab tau lawm, kuv twb muaj kuv ib tug lawm es koj tsis txhob nco kuv lawm, kav tsij ua koj lub neej kom zoo xwb os. Pob Tsuas thiaj tias, Ntxhais, txawm hais li cas los ntshe wb yuav tsis tau lawm ces cia ua li koj hais no. Koj ua dab tsi los ua zoo saib na, txhob ua dog dig os. Ua ib tug neeg zoo, es ua qhov twg los ua qhov zoo na. Hais li rau ntxhais, ntxhais thiaj teb Pob Tsuas tias, Pob Tsuas, yog ib tug neeg zoo ces yus ua qhov twg los yeej ua qhov zoo xwb os, tsis txhob txhawj txog lawm os. Es kav tsij ua ib tug txiv tsev zoo rau koj tus niam tsev. Ntev no ces koj muaj tub muaj roog, muaj me tub me nyuam tag lawm ces tej zaum koj yuav ua ib siab koj tsis nco txog kuv lawm os. Koj yuav ua ib tug txiv tsev zoo rau koj tus poj niam lawm, koj tsis nco koj tus poj niam los tej zaum koj nco koj tus me nyuam, ntshe koj yuav ua ib tug txiv tsev zoo rau koj tus poj niam lawm. Kuv nrog koj zoo siab os, tiam no wb muaj txoj hmoo los sib paub, wb tsis muaj txoj hmoo los sib tau ces cia wb ua ib zaj dab neeg rau kuv khaws cia rau nruab siab os Pob Tsuas. Ntxhais thiaj li teb ntawd rau Pob Tsuas, Pob Tsuas tias, Kawg yuav tau cia ua dab neeg lawm xwb os, rau qhov tias tsis muaj txoj hau kev twg rau kuv lawm thiab ces kawg cia ua dab neeg li koj hais xwb los ntxhais lauj. Pob Tsuas thiaj teb ntawd rau ntxhais. Ntxhais thiaj tias mob siab thiab tu siab tshaj plaws, cov tub kawm thiab cov txiv, cov tub ua hauj lwm ces ntxhais tsis tham li lawm, ntxhais ua ib siab zam kev lawm, ntxhais tsis ntshaw tus hluas nraug kawm ntawv los yog hais tias tus hluas nraug hauj lwm los ntxhais ua ib siab zam kev na. Ces ntxhais thiab Pob Tsuas nkawd zaj neej neeg ces kuv muab hais los xaus li no. Es yog muaj lwm zaj tuaj tshiab no ces kuv mam li rov qab tham rau peb mloog dua nawb. Sib ntsib dua.